Aku nggak tahu, bukan G-nya aku guys. Apa ya? Ijo nggak sih? Ijo kayaknya. Iya ijo. Let's go. Kalau misalnya aku tahu ini hebat sih, nama warna tenda aku sendiri aja nggak tahu. Ya udah salah lah ya. Please 20 benangnya. Bagaimana cara melepas kutukan jelangkung di tempat camping? Kalau nggak salah itu tadi apa ya? Kalau apa ya? Membakar rumah, membaca mantra. Ini mengikuti keinginan si Aqua deh kayaknya. Ya. Soalnya aku inget waktu dulu itu pernah roleplay ada yang jadi setan guys. Tapi aku nggak inget, soalnya nggak ikut gitu loh. Tapi aku pernah inget ada yang membicarakannya di Sans dulu. Di Sans dulu.